Jadi di di batu pahala hidu songo pinggan, pinggan di panganan ni aka mataraja. Jadi di batu pemaison boras buapir, dohot napuran hasaroban di raja nang sinata suribada. Suang soni ringgit sitio suara, dot ai sitio tio, dot mon adong diwek kalahi songon nalau pauduton tolor ni manuk jabe. Jadi pada nami bolo tung pesonon nabui terpasah ni aka yanakon nami asa iyas nyan di paluhamuna aka uneng-uneng muna non asa bui itu gabe dinggan ulau ni sian memuhai manungai sahat mengunjungi tu hari mersut di lasni rohani nasida on ipasa taima tuamu pada nami butima sirup dua timami gabe majalah horas tutu dihamu raja nami raja hasuhuton disod di pasatamu tuhami sati nauli sati naringgan asa takas matutu songo nidok instituturon nami asa tiurus songo matanyari rodang songo bulan jalatio songo babani mual jalaritang songo bonang ninggala dia do lak-lakna dia do unokna dia do hatana dia do dinokna takas ma kamu raja nami gabe jala horas pada nami iya persakap tahini naposo nipungan nami alalas ni rohani ni nasida ipatu pahalima godang naposo songodalan ni nasida lau pai bakut pungan nami on butima sirup dua timami raja nami mola tema tutu raja nami di buah-buah munai nunga takas di bege hami jala patar di dahami nalaho mamestahon pesta naposo toga rajai toga sirait di bagasa duarion gawe jadi oppe raja nami asa taho matutu soni tutu siron nami opputa na parjolo martu kotto selagudi na pinukan ni parjolo ido ihutron ni tanah pudi matutu sangap jala jagardo hami raja nami di bekamudu tu hami sat nauli pinggan na ho didulan non asa martinagi marbidege matutu opputa mulajari na bolon di pasat sakap ni rohatta asa taruli sudi diulan nadinggan nanai sipatu watta ayope raja nami gawe asa saha nauli saha nadinggan toho matutu songon istuturon nami asa hapang menna siya perluju songot mentu PPA asa horas mahamusuhut suang soni nang hami sinaria matutu na sa ni suluma sa tubortean nang di pasat tamu tu hami sati nauli sati nadingganon sa mahita saluhna tu panggabean saha tu parhorasan gawe jala urut nibe amang raja nami ninna rohanami adorang sopita muna godang na lastor muna tu paro benon nami godang pasu-pasu tu putta mulajari na bulun ay dong ko nalas sobota tu pama benon nami godang sipitu ngobasi gawe godang na sopolas turturotan no nasamena mamu dingana muna hutang marsoba las disoma tapaudu rohatta martangnya kita saluhut asanyan tiur ulaunon margogo hamu raja suhut suang ni nang hami pe atau margogo suang ni nang todong tapenan na harbongot sebaga sengananon di baga salas niro hado damena setuhani gawe songoni ma buah-buah nami raja nami dung sain no godang sipitu ngobasi ipe musiasa pangidu hamu ma godang nalas tortorono songoni ma dok rohanami raja nami gawe jala Mola horas tema. pada nami udu dia muma
Maula tema padde nami ngadi wek kamu be lelutta tu amat debata selani mabui be hamid tu lo mitta gudang nami jadi naroh nami padde nami ada orang so dipita hami gudang nami baik kamu majo alu-alui tu amat debata tu putta jadi nabulun asal lalu kamu nyo tutuan sude yakka na markasopan butima. Mau lihat gabe jala horas nggak dia dulu kamu tutu tu mata dia bata putasi julu tutu alulu damang matu tuan na torop do akka raja bius na panggan di tahun putima gabe jala horas pada nami nggak dia dulu damang tutu tu raja bius do akka panggan di 2 tahun alu hendang matu amat taraja nang nyata suripada na pungu hami di son deraja nami gabe jala horas jadi pada nami ngari dulu damang betutu siaka na sakap na uli na dinggan na di patupahamu na di patikiron narohan nami ulun naima bayam majo gudang mula-mulai Gabe bang. mau lihat pada nami ngade beko godang mulai bagi matutu godang soba asas soba hami tuan na torop do akar raja bius na dong di ulah tahun bayam ma godang sobai Gabe bang. mau lihat raja nami ngadi beko tutu godang sobai asa mengiyutin na dokumen na so godang lihat-lihat asa marlihat gabi marlihat horas sami mangulaw nakka mulai mamuhay non satu na manongay ulon namin baydang ma godang lihat-lihat di
Jadi dorang soja lohami tornami pada nami naruhaku asa rohami mendapatkan anak kon nami asa disabi-sabi hami juna sida sambil merhuji songon merasa satu poda juna sida bae magodang nau partusi.
Kauliate pada nami. Adi beko tutu songon godang pada beda-beda dia nakon nami, buru nami, iberi nami, do iberi nami. Jadi pada nami. Asara mengumpas juhami na marijak juhami do na poso nami, do akan nakon nami. Bae majo godang siret na buluni. Terima. Di tahu men na multio bina itu panuhatan. Baik kamu mah sahatan na do situ ne. Butima. Di pasat time mah tu panitia. Butima.